Амҽышаҿы асааҭ 8 рзы аусура иалагеит алхырҭатә ҭыԥ хадақәеи алхратә ҭыԥқәеи. Абжьыҭарақәа раан иалырхыр акәын Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ԥшьҩык. Ҭамаз Гогиа иҳәеит абжьыҭарақәа еиҿкаарала ҭыӡшәада ишымҩаԥгаз атәы. Кымзарак иара ус акы рыла уҳәартә, абри бзиаӡамкәан мҩаԥысит, мамзаргьы рхы мҩаԥыргеит џьарамзар џьаргьы иузҳәаӡом, убас ибзианы, иманшәалан, зехьынџьара имҩаԥысит алхрақәа. Алхырҭатә ҭыԥ хадақәа алхратә комиссиа ашҟа инаргаз апротоколқәа иаадырԥшит Оҭҳаратәи 14-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадала Жәлар Реизара адепутатс дшалхыз Алмасхан Барцыц. Иара изы рыбжьы арҭеит 53 процент инарыцны алхыҩцәа. Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны аиааира игеит Алхас Ҳагба. Иара изы рыбжьы арҭеит 57 процент алхыҩцәа. Кындыӷтәи 51-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадала Жәлар Реизара адепутатс далхын Гари Кокаиа. Иара изы рыбжьы арҭеит 70 процент инарыцны алхыҩцәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь алхрақәа еиҭамҩаԥгахоит Бзыԥтәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны. Араҟа кандидатцәас иқәгылаз аӡәгьы изхашаз абжьы имоуӡеит. Убри аҟнытә алхратә комиссиа хада аилатәараҿы ишьақәдыргылоит Бзыԥтәи алхырҭатә ҭыԥ хадала Жәлар Реизара ашҟа алхрақәа анымҩаԥгахо аҿҳәара. Иҳәатәуп ари аҭыԥ хадала акандидатцәа зхы ықәзыргыло ҿыцны ашәҟәы шҭаргало алхратә комиссиа хадаҟны. Иара азакәан ишарбо ала, ҩымчыбжьык аҩныҵҟала ҳара ҳаизаны, ҳара ЦИК алахәылацәа рызынтәык ҳаизаны иҳаӡбыроуп амш. Убри амш ҩымз иахыганы имцароуп. Убас азакәан иарбоуп. Ҳара ус ҳгәы иҭоуп, абри амчыбжьы аҩныҵҟала ҳаизаны, убри азҵаара иқәыргыланы, ишахәҭоу еиԥш, иӡбны ҳауаажәлар рылаҳҳәоит ҳәа. Ҳазҭоу амчыбжь анҵәамҭазы Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәас иалху ахҩыкгьы алхратә комиссиа хада аилатәараҿы ашәҟәқәа рырҭоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.